Apa? Lahu. Tepuk tangan sekali buat Apa Lahu. Apa ini orang? Apa kamu nggak punya mata ya? Hah? Ada apa? Ada apa? Aku tanya kamu, ada apa kamu kok jatuh kok nggak punya mata ya? Itu musibah dari hidup, Pak. Kan nggak sengaja, kan? Waktu naik ke situ, pas timpa ujung tempat tu, langsung jatuh. Langsung jatuh. Ini kau ni, ini acara apa ini? Hah? Ini acara apa? Acara apa? Saya tanya, ini acara apa? Acara apa? Acara apa lahu? Ini acara pagelaran adat dan budaya Pasè dalam rangka menyambut hari jadi Aceh Utara yang ke-792 thôn, Kak. Ya. Apa ara? Oh, nggak tahu, Pak. Nggak tahu, Pak. Tadi ke bahasa Indonesia apa? Ayo, di orang Indonesia. Ya. Jadi dia ke? Dia. Apa dia? Sekarang tanya bahasa Indonesia, lu tanya mana dia? Saudara, nama siapa? Hah? Nama siapa? Rohani. Kok Rohani? Ada nama. Saya tanya nama kamu ini siapa? Nama kamu, nama kamu. Nama kamu mana udah punya nama? Ya Allah. Saya tanya nama saudara siapa? Oh, nama saudara Daud, Mae, Ibrahim. Aminah. Aminah itu aja. Itu nama siapa itu? Itu nama saudara. Saya tanya nama kamu. Nama kamu ini siapa? Hah? Nama, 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 nan kah soe? Oh, nan lôn. Oh, tak. Nama, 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 ada macam nyoe. Nan laju bang tu. Oh, nan lôn nyoe. Ya, ya. Nan lôn na dua boh. Oh, peue-peue? Nan panyang saboh, nan èk saboh. Nan panyang? Sangkot bin Ali Keuceprot-prot alias Keuneupot-ceupot. Oh, meunyoe nan èk? Sangkot bin Ali Keuceprot-prot alias Keuneupot Muwot-wot. Nah, nama ayah kau di kampung? Mister Lahu. Oh, Mister Lahu. Ya. Di kampung? Idi Meureudu. Soe nan mak? Duda Meulu. Nan ayah? Apa Abu. Peue uroe lahé? Wah, uroe Minggu. Pat lahé? Idi lam Keuleumbu. Oh, soe nan èk? Hah? Pat lahé? Keuleumbu. Lam Keuleumbu. Ada nyan, soe nan èk? Janjang ngon Mi Ulu. Jadi, nyang geukheun Apa Lahu droe. Ya, Pak. Nggak pernah jak merantau? Pernah. Oh, tu. U Amerika kali. U Amerika Serikat. Jadi, tu Amerika? Trok keudeh kujak. Oh, ceritakan. Pasoe ka, Pak, trok Amerika, pasoe kajak? Langsung Bapak Keuchik keudeh. Siapa Pak Keuchik? Charles Bronson. Charles Bronson kan Pak Keuchik hai Lahu. Apa cit? Nyan bintang filem kuboi. Bintang filem lagèe, sinoe ka jeuet Pak Keuchik. Apa kan? Apa dia gaya gaya kadang? Oh, ka jeuet cit ka trok keudeh kajak. Oh, dah kajak. Ai, bak saboh nyan cukup idéh kan? Hah? Awak inong cukup lega-lega. Ya. Putih-putih. Lagèe u. Awak nyan putih madu. Watèe jieb ié deuh lom-lom ié kupi. Lalu kuong, inyoe boh idong inong bayang. Masa ka inong panyang? Ya, watèe jieb ié, watèe moh idong lam glah, baru trok ié lam glah. Ya, beutôi ka peugah haba. Beutôi. Jadi bahasa Inggris dia ke? Dia. Dia bahasa Inggris? Dia bahasa Inggris betul. Ah, ka jeuet. Bahasa Inggris meunyoe buku peue lagèe? Buku. Ah. Book. Meunyoe saboh buku? One book. Dua boh? Two book. Dua boh? Three book. Meunyoe buku rhot? Two book. Memang hayeue-hayeue bahasa Inggris. Misalnya awak buleuen ijak bak jalan kan? Dua, nyang peue takheun? Turis. Meunyoe lhèe? Triris. Meunyoe peuet ni? Puris. Meunyoe ramé-ramé? Berbaris-baris. Oh, memang hayeue-hayeue ka tahu. Kon hayeue dah. Ada rokok nak kajak dah? Oh, kuda Jepang lam kujak. Tu Jepang nak kajak ni? Bahasa Jepang dia ke? Bahasa Jepang dia buat bubur Cina deh. Buat nama Cina, nama Islam. Cina apa dia Jepang? Apa sih? Cina. Kuteng Hong. Kuteng Hong. Jadi, Cina nama Islam. Jadi, kuteng dia buat, cibut. Kata, dibalik ha, cibut. Dibalik ha, cibut. Ya, dibalik ya, ya, dibalik ha, curang. Haiya. Cina lagèe nyan droe. Jepang padum buleuen dah? Hah? Jepang padum buleuen dah? Dah 15 uroe ni. Meunyoe Jepang miseue lagèe lôn, meunyoe lagèe lôn. Ureueng lagèe lôn raya pruet, nyan peue kheun bahasa Jepang? Bahasa Jepang? Kusangka kura-kura. Peue kura-kura? Ai, teuh hi baneng ureueng. Buka jeuet. Meunyoe ureueng tuha hana igoe? Hana jumpa. Gusi tok. Peue gusi tok? Hana lé igoe meusti abah tok. Oke, oke. Lôn barokon sebelah jih, lôn dum ho, lôn Jakarta saja na juma barokon. Oh. Ini bahasa gua. Ini hana peugah bahasa Aceh, bahasa Indonesia mandum bahasanya. Indonesia. Tanyoe sih ureueng Indonesia, dia bahasa Indonesia. Ai, mungkin bahasa Indonesia kan? Nak dengar itu pun dan namanya, nah. Aku tidak tahu bahasa Aceh aku. Ya, ilong hana kuteupue. Cit berarti dah dia punya anak teupue. Yang katanya putra ini. Ini bahasa Indonesia, aku tidak tahu bahasa Aceh aku. Ilong hana kuteupue. Ilong hana kuteupue, sama abang ai. Meunyoe deungon bahasa Indonesia, aku tidak tahu, tabôh arti ngon bahasa Aceh jih, tabôh arti, ilong hana kuteupue, nyan arti aku tidak tahu. Tapi teupue. Teupue. Tapi tidak hana teupue. Di mana? Oh, betul. Oh, betul. Meunyoe bahasa Indonesia, nanti kubilang. Bahasa Aceh? Enteuk kupeugah. Ban jinoe peugah. Nyang kupeugah tanyoe peugah. Ada peugah enteuk. Dia peugah jinoe ju. Enteuk kupeugah, enteuk kupeugah. Enteuk ka jawab nyang peugah nyan. Payah peugah bang ureueng bangai. Hai lahu. Meunyoe bahasa Indonesia nanti kubilang, tapeugah ngon bahasa Aceh, enteuk kupeugah nyan arti jih. Oh, artinya? Oh, hai gogoh, bangai gogoh. Hai gogoh, bangai gogoh. Nyang berosa nyang jemput itu lintah inong pekan. Ye, mupok ni gula. Iban jeuet. Ilong kau kumeh Honda. Bah dua tebang nyan ni, kau ni gula tu dah dam mupok. Penting tempat ke pernah ke peugah nyan, trok polisi, dam tempat. Itu kenapa aku tabrak anak orang? Itu kan? Karena bukan salah siapa, salah dia sendiri. Bukan dia sendiri. Salah dia orang. Saya daging kiri, dia daging kiri. Saya daging kanan, dia daging kanan. Sudah, tabrak. Daging kan putra. Hai, lôn kusiwi, siwi. Ya Allah. Pantas ditampa keu nyang bangai. Iji pane daging kiri. Saya belok kiri, Pak, dia belok kiri, saya belok kanan, dia belok kanan, Pak, saya nggak sengaja. Macam mana belok, Pak, jalan lempang? Macam-macam. Kita pun tahu. Yang sebenarnya itu lôn keunoe uroe nyoe nyang mita sidroe bintang filem, bintang filem nyang hayeue, nyang jeuet main drama, akan lôn ba keudeh u Jakarta, karena dari Jakarta, di Jakarta langsung ba Malaysia. Nyang jeuet main filem, nyang jago drama. Judul cerita, Dua Orang Anak Berbakti Kepada Seorang Ayah dan Ibu. Mak, mak, mak. Hai mak lom. Hai, biar ada perut, mak. Hai pura-pura latihan. Oh, mak pura-pura. Jadi, abang kau? Hah? Abang kau? Oh, mak dah, mak kau nak kali kau tak kumi. Oh, iya, kai segam nyan. Waing! Wang! Asal aku ikai waing dah. Oi, waing kapai. Wang! Waing kapai, iya, iya, iya. Sampai. Sampai. Oh! Kalau dia boleh jumpa muka apa? Ha? Belum. Tak salah aku hai dah baru kau. Dah, mak nak tanya. Emang, dia lagi macam tu abang, mak? Pokok dia mak kajak belakang. Hana lôn jak bak rumoh-rumoh ngon, panyang inan ka meureumpok si Ati, meureumpok si Atun, ka meusapat dua lôn. Ada, ada, ada. Jinoe, nyoe kupeugah bahwa kah jinoe kulatih. Karena geutanyoe akan berangkat ke Malaysia. Ahli Indonesia langsung Malaysia. Judul cerita yaitu dua orang anak berbakti kepada dua orang ibu bapa. Dua orang anak, dan nyoe jeuet keu aneuk, nyoe jeuet keu mak, nyoe keu nyan mak, keu nyan ayah. Ilôn nyoe bubena ngon mak, gét na mak laén meudombek mak cocok. Hai, wah, mak pura-pura latihan. Nyoe lahu, nyoe, nyoe. Pura-pura, geutanyoe aneuk pura-pura. Aneuk pura-pura. Pura-pura, bubena kacang tadi. Pura-pura, kami cit puding ni salah satu. Dah. Ya, kamu gedung, cok, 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 wah. Jadi, kamu lagi? Kamu lagi. Yo, kamu lagi. Asai kuhoi, ada tambah salah peugah. Hana ka peulok kuasa saboh nyan. Arwah nyang di tu. Bèk, bèk ka bak ie, ie, berdeh kau dah tu. Macam lain. Anda aja ya aku ada kan kawan. Ai, yo boy, dah nyan dan kau wang. Wang. Sinyo waing. Dah, nyoe latihan filem untuk akan ukeue. Ambil kena. Apabila salah, aneuk nyoe keunong boh. Meunyoe hana salah tu, dah ada. Enggak, enggak, nyoe dah hukum kan juga kenapa? Ah, mulai. Nyoe geuhôi mak. Wah. Halo, mak. Kon kah geuhôi, ha? Oh, bang. Abang tu. Bang. Wah. Na lôn, mak. Wah, mak, kah geuhôi kau ni dong. Oh, iya, ureueng agam. Biasa. Oh. Wah. Na lôn, mak. Ya, baru mak. Oh, baiklah, aku ni, mak, kamu hok aja, ai, mak, kau sendiri mati, hek, kau sedekah je kubur, nak kami hitung dalam lampau kau tu. Meukan kalon bunoe ka lheueh ikat memang keubeue-keubeue mandum. Oh, ka lheueh ikat. Mandum ka lheueh ikat, mak. Meutuwah ada, meutuwah. Kamu jak je keudeh, Pak? Ya, mak. Meutuwah. Waing. Waing. Ya, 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 ya. Hai. Waing. Balong, mak. Oh, baik deh. Ikah hana ka jaga pun. Mana nama meulolo dah ikat keubeue? Dua ngon Bang Wang. Depan ka na abang ka ikat keubeue, depan ku keu hai iblang keu. Takkan hana kaya abang ni. Eh? Meunoe, mak, meunoe kan na ikat keubeue, meunoe teumé lé bayi, mak. Kalau peugah, ikat abang ni ayah. Baca, baca. Ai, kan mak udah mau baik. Kamu ngaji kan? Kalau mak, yang ada dua. Bukan, mak. Lagèe mak u. Bukan pri, pri. Nyoe keubonan, nyoe Aisyah. Inong ya, bro. Inong. Nyoe Fatimah. Aisyah. Na lôn, mak. Keunoe kajak ni? Jeuet, mak. Peue nak peugah, mak? Hai, nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Ya. Barô seupôt, pat adoe lam beulangong beutôi, apa dah? Apa dah? Apa dah? Hana lôn jak saho, mak, na lheueh arah-arah, mandum-mandum, mak. Oh, nyoe? Ya. Oh, ka jeuet dong, deh. Aisyah, na lôn, mak. Peugah, mak. Tak ada apa yang manja-manja tu, beliau. Amin, mak. Hai. Barô seupôt. Hebat ayah bilang dang, hei, mu hebat. Bahkan anak kajoi. Mak, barô seupôt kan dia gosok bajèe mak. Mak sih kan jak barisan. Sebanyak-banyak lagak, mak bèk malèe deungon ureueng laén. Alah, mak nyoe. Ayo, kau. Ayo. Tolong, anu, dah. Anu, dah. Mangat anu, dah. Wah. Itu agam berapa ini? Yo, ka agam lom. Wah. Na lôn, ayah. Tu baik leh. Anak ka kalian teupeu leh. Ipa dan ka bunoe ka lôn preh kapo gulèe. Bukan nak kapo gulèe. Ho ka kaba gulèe. Ka lheueh lôn cang-cang hari mak yo tinggai lôn tagun. Oh, ka lheueh ka tagun. Ka lheueh. Meutuwah, ada meutuwah, malém, kaya, ni. Apa? Ya, ada ni. Ada apa? Ana. Wahid. Ada telepon. Hai, kata jangan. Wahid. Halo, mak. Ubé lé, hana ubah-ubah lé kah? Ka lheueh kupeugah bara, ku lheueh peugah bara kah beunai rumoh sabe. Pat ku apiek ka lheueh kutagun, abu ku lam lheueh bu, ho kako. Hai mak, ka lheueh lôn cang boh-boh panah mandum, maya kape mandum, boh-boh reuteuek ka lheueh lôn duek mandum. Hana urusan kah cang boh reuteuek. Na ureueng laén cang boh reuteuek, pasti wahai, wahai, pai. Dah, dah, mak, dah, hana mangat. Dah, mak, dah. Wah, dah gagang ni. Kenapa kejap? Kenapa kejap dengan kaki aku jawab apa you gitu? Kenapa kejap ya, buah? Na lôn, mak. Nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Oh, ka neuk meukawen, ka neuk kuliah. Ilôn mak leubeh gèt neuk meukawen mantong. Neuk meukawen? Ya. Banyak-banyak ka gata ka. Ka jeuet dong tadi. Wah, na lôn mak. Na lôn mak. Oh, mak. Nyoe kutanyong bak kah, ka peugah nyang beutôi. Ya. Barô seupôt, ilikot Honda Ibrahim apa dah? Nyan keuh mak, meurumpok ngon Abang Baka barô. Baka tu, baka tu. Oh, ka dua, ka dua Baka, mak. Baka tu. Hai mak, meurumpok ngon jih mak, ya, ureueng jih. Ah, ya. Teungku Haji Ismail Ajalil, ketua DPRK Aceh Utara, mak. Ah, jadi urusan ya. Ka urusan mak, kupeugah banyak kali uku keuneuk DPRA, bukan keuneuk tok badoe, dia cinta lagi kenal lagi muda. Ya. Oh, gaji doa ni dah. Jadi DPRA. Udah dah. Wang, Wang. Na lôn, mak. Baru nak ajak sekolah. Na, mak. Padum kacau pèng? Hana, mak, 500 lagi. Meutuah, meutuah, anu, hemat, hemat. Aneh, 500 tadi pecok. Wahid. Halo, mak. Baru nak ajak sekolah. Na, mak. Kubu kaya sekolah. Berapa minggu? Hah? Kalau rujak, dah boleh kena guru. Ikan sampai laganya. Hai, mak. Oh, oh, nama tu bukan? Kirim kalian ke dalam, mak. Okey, eh? Banyak. Hai, lahu mak kan janda, eh? Oh, kurang. Trek lah, trek lah, ke 8 tahun lah. Ha, lu belum betul, bukan poin lah. Lu macam apa? Na lôn, Ma. Nyoe kupeugah bak kah mulai singoh hana jak kau lé. Adék ipai rumoh jaga beurot. Nah, singoh. Nah. Lôn na undian singoh keudéh Jakarta. Na Jakarta. Beuh? Nah, nyoe. Nah. Jai keudéh. Faham? Nah, lôn. Hai. Ya, Mak. Cuba baru telepon apa aja? Anak mak kan, ya, cok bajèe mak baru. Bajèe pajan. Oh, banyak orang telepon. Tapi lagi yang kedua, apa aja? Ada pun, apa aja? Hana silén, hana silén tanya. Kau tak kenal main, tak ada silén. Jadwal latihan lain. Jadwal latihan.